Jadi bersamaannya Tamrin ganteng hari ini ngeliat Oki tidur sambil duduk ya di kamar. Ini tujuannya untuk mencegah batuk yang terus-terusan alias ya untuk melegakan tenggorokan juga, karena kalau posisi tidur rebahan itu dada akan terasa sesak atau seperti tersumbat ya. Jadi salah satu teknik untuk mengatasi batuk-batuk pada saat tidur adalah dengan cara duduk. Kita perhatikan ya, mudah-mudahan tidak terjadi apa ya, dalam kurung hal yang mengerikan. Oke, baru saja beliau terjatuh, maksudnya ya, nah itu batuk. Nah, posisinya adalah agak miring. Jadi yang menyarankan tadi untuk duduk langsung, habis itu aneh kasih minum, lalu kasih buat batuk ya. Tadi aneh pakai kasih komik yang saset. Oke, ini sini terus memantau seandainya terjadi hal yang tidak diinginkan. Jadi tadi ya makanya terjatuh seperti yang tidur ya, maksudnya terjatuh apa ya, namanya gitu ya, namanya tidur kan ya, yang terjatuh kaget gitu, misalnya tidur belakangan suka seperti itu, pasti ada yang mengalami itu lagi tidur jatuh kepalanya, maksudnya jatuhnya bukan jatuh ke lantai tapi ya jatuh dari posisi yang begini. Itu guys, oke, saksikan dari film ini. Semoga beliau tidak apa-apa ya, maksudnya tidak memanjang ya, karena beliau butuh istirahat, butuh tidur, semua orang butuh tidur. Jadi ya mudah-mudahan dia bisa nyenyak tidurnya. Barusan terjatuh lagi kepalanya, terkaget ya karena posisi tidurnya. Orang review dari dekat ya. Sini akan zoom sedikit, karena kalau terlalu dekat kameranya silau, karena pakai sensor dari handphone. Is my wife Acina Tamrin.